Dans l'ombre veloutée d'une ruelle andalouse, sous le ciel plombé de Séville, Aurélie sentit le monde basculer comme un verre de manzanilla renversé. « Je t'aime, mais pas comme ça », murmura-t-elle à son reflet dans une flaque d'eau trouble, les lèvres tremblantes, tandis que le cri d'un flamenco lointain perçait la nuit comme une lame. Et pourtant, au fond d'elle, une voix sourde hurlait le contraire, un feu qu'elle avait étouffé depuis des années sous les mensonges d'une vie hétérosexuelle impeccablement ciselée. C'était l'été 2025, et Séville s'embrasait sous la canicule impitoyable, une fournaise qui faisait fondre les pavés de la Triana et gonflait les rives du Guadalquivir d'une humidité poisseuse. Aurélie Duval, 28 ans, parisienne exilée en Andalousie pour un poste de traductrice au consulat français, avait fui la routine étouffante de la capitale pour ce mirage de passion ibérique. Grande, athlétique fruit de ses années de natation dans la Seine, avec des cheveux châtains qui cascadaient en ondulations indisciplinées sur ses épaules, et des yeux verts qui trahissaient une sensibilité aiguisée, elle portait en elle l'élégance nonchalante des Françaises. Une robe légère en lin blanc qui épousait ses courbes sans les contraindre, des sandales usées par les ruelles, et un collier de perles fines hérité de sa grand-mère, symbole d'une lignée bourgeoise où l'amour se mariait toujours avec la convenance. Son compagnon, Lucas, un architecte français de 30 ans rencontré à l'école des Beaux-Arts, incarnait cette convenance à la perfection. Grand, brun, avec un sourire conquérant et des mains qui savaient dessiner des plans comme des caresses, il l'avait suivi jusqu'en Espagne, promettant un amour stable, ancré comme les cathédrales gothiques de la ville. Ils partageaient un appartement aux murs blanchis à la chaux dans le quartier de Santa Cruz, où les bougainvilliers violets cascadaient sur les balcons comme des voiles de mariés oubliés. Mais sous cette façade idyllique, Aurélie sentait une fissure grandir, un vide qu'aucun baiser volé au clair de lune sur les rives du fleuve ne pouvait combler. Elle jurait qu'elle était hétéro, se le répétait comme un mantra chaque matin devant le miroir, en enfilant ses boucles d'oreilles en argent. « C'est juste la chaleur qui me trouble », se disait-elle, ignorant le battement de son cœur quand une femme croisée dans la rue la frôlait d'un regard trop long. C'est alors qu'Elina surgit dans sa vie comme un coup de sirocco, imprévisible et brûlant. Elina Moral, 26 ans, une gitane andalouse pur sang, fille d'une lignée de danseuses de flamenco qui avait vu naître les plus grandes étoiles de la tablao sévillan. Petite, svelte, avec une peau olive qui luisait sous le soleil comme du bronze poli, des cheveux noirs coupés courts en un désordre savamment étudié, et des yeux sombres, profonds comme les puits secrets de l'Alhambra, Elina était l'incarnation de la liberté sauvage de l'Andalousie. Elle travaillait comme guide touristique pour des groupes d'artistes français, sa voix rauque et chantante tissant des récits enflammés sur les arènes de la Maestranza ou les patios cachés du Alcazar. Vêtue d'une chemise ample ouverte sur un décolleté tatoué de motifs floraux, des roses épineuses entrelacées de guitares brisées, et d'un pantalon noir ajusté qui soulignait sa démarche féline, elle portait l'odeur de la terre rouge et du jasmin, un mélange enivrant qui collait à la peau comme un sortilège. Elles se rencontrèrent lors d'une visite guidée impromptue, organisée par le consulat pour les expatriés. Aurélie, envoyée pour traduire, s'était attardée dans le patio ombragé d'un palais mort, où les fontaines murmuraient des secrets millénaires. Elina, en train de conter l'histoire d'une amoureuse maudite qui avait dansé jusqu'à l'aube pour un regard volé, croisa son regard. « Et toi, señorita française, as-tu déjà dansé avec ton ombre ?» lança-t-elle d'une voix qui vibrait comme une corde de guitare flamenco, un sourire en coin qui creusait une fossette malicieuse sur sa joue. Aurélie rougit, bafouilla une réponse sur la poésie de Lorca, mais intérieurement, un frisson la traversa non pas de peur, mais de reconnaissance, comme si Elina avait effleuré une corde enfouie en elle. Les jours suivants furent une danse subtile, un flirt masqué sous les prétextes professionnels. Elina l'invitait à des tapas dans des bodegas enfumés, où le sherry coulait comme du miel ambré, et Aurélie se surprenait à rire trop fort, à laisser ses doigts s'attarder sur le bord d'un verre quand leurs mains se frôlaient. Lucas, absorbé par ses chantiers de rénovation dans les ruelles tortueuses, ne remarquait rien ou feignait de ne rien voir. « Tu es radieuse ces temps-ci, ma chérie », commentait-il en l'embrassant sur le front, un geste fraternel plus que passionné. Aurélie hochait la tête, coupable, et se réfugiant dans son journal intime, où elle noircissait des pages de doute. Pourquoi son rire me hante-t-il comme une mélodie interdite ? Je suis hétéro, bon sang. C'est une amitié, rien de plus. Mais l'Andalousie, avec sa sensualité païenne, conspirait contre ses certitudes. Lors d'une feria locale, sous les guirlandes de lampions qui illuminaient la nuit comme des étoiles tombées, Elina l'entraîna dans la foule en liesse.
Les robes à volants tourbillonnaient, les castagnettes claquaient comme des coups de fouet amoureux, et l'air vibrait d'un olé primal. « Danse avec moi, Aurélie !» cria Elina par-dessus la musique, ses yeux brillants de défi. Aurélie hésita, le cœur cognant, mais se laissa emporter. Leurs corps se frôlèrent dans le rythme effréné, hanche contre hanche, un contact électrique qui fit naître en elle une chaleur coupable. Quand la chanson s'acheva, Elina la retint par la taille, essoufflée. « Tu mens si mal, tu sais. Tes yeux te trahissent. » Aurélie s'arracha à son étreinte, le souffle court, et rentra chez elle en titubant, hantée par l'odeur de son parfum, un mélange de sauge et de vin rouge. Les semaines s'écoulèrent en un tourbillon de rendez-vous clandestins, une promenade au crépuscule le long de El Alcázar, où Elina lui confia ses propres blessures, une enfance volée par un père absent, une mère danseuse qui s'était consumée dans l'alcool pour oublier un amour lesbien tabou dans leur communauté gitane. L'amour n'a pas de genre, Aurélie. C'est une flamme qui consume ou qui illumine. Laquelle choisis-tu ? Aurélie, touchée par cette vulnérabilité, posa une main sur son bras, un geste innocent qui s'éternisa. À ce moment, Lucas appela. « Où es-tu ? On dîne ensemble ce soir. » La voix de son amant la ramena à la réalité, et elle raccrocha, les larmes aux yeux, se jurant que c'était la fin. Pourtant, le destin, ce farceur andalou, avait d'autres plans. Une invitation arriva, une soirée privée dans une hacienda isolée en plein cœur de la Sierra Nevada, organisée par un cercle d'artistes franco-espagnols. « Viens, ce sera magique », insista Elina au téléphone, sa voix un ronronnement persuasif. Aurélie accepta, prétextant un événement professionnel à Lucas, qui haussa les épaules. « Amuse-toi bien, je bosse tard. » Tandis qu'elle se préparait, enfilant une robe noire moulante qui contrastait avec sa peau pâle, elle se regarda dans le miroir et murmura « Juste une soirée. Rien de plus. Je suis hétéro. » La hacienda, perchée sur une colline olivière, respirait le luxe discret, murs ocre patinés par le temps, fontaines murmurantes, et une terrasse où des tables ployaient sous les jambons ibériques, les fromages de chèvre affinés et des bouteilles de Rioja millésimées. La nuit tombait, lourde de promesses, quand Aurélie arriva. Elina l'accueillit avec un baiser sur les 2 joues, trop proche, trop chaud. « Tu es sublime », souffla-t-elle, et Aurélie sentit ses joues s'empourprer. La soirée s'anima vite, rire, guitare flamenco improvisée, et un vin rouge corsé qui coulait à flots, dissolvant les inhibitions comme du sucre dans l'eau. Assises à l'écart, sur un banc de pierre sous un arbre de jasmin, elles parlèrent pendant des heures. Elina, les yeux mi-clos sous l'effet du vin, raconta ses amours passés, une femme peintre à Grenade qui l'avait quittée pour un homme, une autre, musicienne, emportée par la maladie. « J'ai appris à ne pas mendier l'amour, mais à le danser. » « Et toi, Aurélie ? Ton Lucas, il te fait danser ?» Aurélie avala une gorgée, le liquide brûlant sa gorge. « Il est stable. C'est ce que je veux. » Mais sa voix chevrota, et Elina, intuitive comme une voyante gitane, posa sa main sur la sienne. « Stable comme une cage dorée ?» Le vin aidant, les mots affluèrent. Aurélie confessa ses doutes d'adolescence, ses regards volés sur des camarades de lycée, ses rêves confus qu'elle avait enterrés sous des relations hétéroconventionnelles. « J'ai toujours cru que c'était une phase. Que j'étais faite pour les hommes, pour la normalité. » Elina l'écouta, sans juger, puis murmura « La normalité est un mensonge que l'on se raconte pour dormir la nuit. » Leurs visages se rapprochèrent, le monde s'estompa, la musique, les rires, les étoiles. Et soudain, dans un élan que l'alcool libéra comme un oiseau en cage, leurs lèvres se rencontrèrent. Un baiser doux d'abord, hésitant, puis vorace, chargé de toute la tension accumulée. Aurélie, les yeux fermés, sentit son univers s'effondrer et se reconstruire en un instant, le goût salé des larmes d'Elina, la douceur de sa peau, le battement synchronisé de leur cœur. Elles se séparèrent, haletantes, et Aurélie recula, paniquée. « Je ne peux pas. Lucas. » Elina, les yeux brillants, hocha la tête. « Va. Mais souviens-toi de ce baiser. Il est plus vrai que tous tes serments. » Aurélie s'enfuit dans la nuit, le cœur en lambeaux, jurant que c'était une erreur, un caprice de l'alcool. Mais au fond d'elle, la révélation couvait, prête à éclater. Les jours suivants furent un tourment exquis, une valse entre déni et désir.
Aurélie évita Elina comme la peste, annulant les rendez-vous professionnels sous des prétextes fumeux, se réfugiant dans le travail au consulat où les dossiers administratifs visa, mariage mixte lui rappelaient cruellement les conventions qu'elle avait fuies. Lucas, sentant son humeur erratique, tenta de la reconquérir, un dîner aux chandelles sur leur balcon, avec du gazpacho frais et du jamon ibérico découpé en tranches translucides. « Qu'est-ce qui ne va pas, ma puce ? Tu sembles ailleurs. » Elle sourit mécaniquement, l'embrassa sur la joue, mais son corps se raidit sous ses caresses. « C'est Elina que je veux sentir contre moi, » pensa-t-elle, horrifiée par cette trahison intérieure. Séville, complice et impitoyable, conspirait pour les réunir. Lors d'une procession de la Semana Santa, ces processions solennelles où les nazarénos encapuchonnés portaient des pazos pesant sous un ciel de plomb, Aurélie se retrouva face à Elina dans la foule compacte de la cathédrale. Elina, en robe noire simple, un mantille de dentelle couvrant ses cheveux, ressemblait à une madone gitane, ses yeux sombres implorant sous le voile. « Tu me fuis, mais le destin est un taureau enragé », murmura-t-elle en la tirant dans une chapelle latérale, loin des encensoirs balancés et des psaumes graves. Aurélie, le cœur battant, tenta de résister, c'était une erreur. « Je suis avec Lucas. Je suis hétéro. » Elina rit doucement, un rire teinté de tristesse. « Hétéro ? C'est un mot que l'on colle sur soi comme un pansement sur une plaie ouverte. Laisse-la guérir, Aurélie. » Leur conversation, chuchotée dans l'ombre sacrée, creusa plus profond. Elina avoua sa propre peur. Élevée dans une communauté gitane où l'honneur primait sur le cœur, elle avait vu sa tante, amoureuse d'une femme, bannie et forcée au silence. « J'ai juré de ne jamais me cacher. Mais toi, tu te caches de toi-même. » Aurélie, touchée, effleura du bout des doigts le tatouage sur son poignet, une rose épineuse. « Et si je ne sais pas qui je suis sans ce mensonge ?» Elina prit sa main, la porta à ses lèvres pour un baiser chaste. « Alors, apprends avec moi. » Ce soir-là, Aurélie rentra chez elle avec une résolution fragile, rompre avec Elina, définitivement. Mais Lucas, rentrant tard d'un chantier, la trouva en larmes sur le canapé. « Parle-moi » implora-t-il, et sous la pression, elle craqua, confessant une « amitié compliquée » sans nommer Elina. Lucas, blessé mais pragmatique, proposa une pause, peut-être qu'on a besoin d'espace. « J'aime une Aurélie libre, pas une prisonnière. » Ces mots, censés libérer, l'enchaînèrent plus fort à ses doutes. Elle passa la nuit à veiller, le corps en feu, imaginant les mains d'Elina sur sa peau, un fantasme qu'elle chassa en se blottissant contre un oreiller, murmurant des prières laïques à un Dieu absent. La trahison guettait au tournant. Une semaine plus tard, lors d'une réception au consulat, un cocktail mondain pour fêter la fête nationale française, avec des croissants importés et du champagne pétillant, Lucas confronta Elina, qui y assistait comme interprète. Il l'avait vue, par hasard, sur une photo d'Aurélie, un selfie volé lors de la feria, leur sourire trop complice. « Qu'est-ce que tu lui veux, à ma femme » siffla-t-il dans un coin discret, son verre de cava tremblant. Elina, droite comme une lame, répondit calmement, ce qu'elle veut elle-même. Laisse-la choisir. Mais Lucas, piqué au vif, propagea le doute, un appel anonyme à un collègue d'Aurélie, des ragots murmurés dans les cercles expatriés. Bientôt, les regards obliques se multiplièrent, et Aurélie se sentit traquée, comme une proie dans l'arène. Le conflit éclata lors d'une dispute homérique avec Lucas, dans leur appartement où les murs répercutèrent leurs cris comme un écho de tragédie grecque. « Tu me mens depuis des mois. Cette Elina, c'est plus qu'une amie, n'est-ce pas » hurla-t-il, brandissant son téléphone avec des messages effacés mais suspects. Aurélie, acculée, explosa, « Oui. Et alors ? Peut-être que je ne t'aime plus comme avant. Peut-être que je ne sais plus qui j'aime. » Les mots, libérés, laissaient un goût amer. Lucas, les yeux rougis, ramassa ses affaires. « Tu m'as trahi. Profondément. » Il partit pour Madrid, prétextant un projet urgent, mais Aurélie sut que c'était la fin, une fissure irrémédiable dans leur façade parfaite. Seule, elle erra dans les rues de Triana au crépuscule, où les gitans chantaient des seguidillas mélancoliques. Elina la trouva là, assise sur un banc au bord du fleuve, les genoux ramenés contre la poitrine. « Viens » dit-elle simplement, l'entraînant vers un tableau caché, un antre de passion brute où les danseuses fouettaient l'air de leurs talons comme des exorcistes.
Assise dans l'ombre, un verre de finot entre elles, Elina murmura, « La trahison n'est pas dans l'amour, mais dans le silence. Parle-moi. » Et Aurélie parla, des heures durant, de son enfance à Paris, d'une mère distante qui l'avait élevée à plaire aux hommes, d'un premier baiser volé à une amie en colonie de vacances, étouffée sous la honte. Elina écouta, puis l'attira contre elle, leur corps s'emboîtant comme des pièces d'un puzzle andalou. Leur second baiser, sobre cette fois, sans alcool pour excuse, c'est là une promesse fragile, explorer ce feu naissant, ensemble. Mais le monde extérieur, ce juge impitoyable, ne tarderait pas à frapper. Une lettre arriva d'un oncle conservateur à Paris, alerté par Lucas, « Reviens, Aurélie. Cette déviance te déshonorera. » Les ragots au consulat s'amplifièrent, et Elina, de son côté, affronta sa famille, sa mère, vieillie prématurément par les regrets, la somma de choisir l'honneur gitano sur ses folies françaises. Le couple naissant, forgé dans l'intimité volée, vacilla sous ses assauts. Pourtant, dans les moments tendres, une sieste sous les oliviers, où Elina tressait des fleurs dans les cheveux d'Aurélie, une nuit où elles dansèrent nues sous la lune, riant de leur maladresse, l'amour fleurit, romantique et viscéral, un baume sur les plaies. Le point de non-retour approchait avec une invitation fatidique, le mariage d'un ami commun à Grenade, l'Alhambra en toile de fond. Lucas y serait, avec une nouvelle conquête, une Espagnole aux courbes généreuses. Aurélie, le ventre noué, y alla avec Elina, main dans la main, un geste de défi. La cérémonie, sous les arches mauresques ornées de stalactites de plâtre, fut un tourbillon de beauté, robes blanches flottant comme des fantômes, un quartet jouant du Debussy mêlé à des airs arabes. Mais au banquet, Lucas s'approcha, ivre de jalousie, « Tu parades avec elle ? Devant tout le monde ?» Sa voix, un murmure venimeux, attira les regards. Elina se leva, protectrice, « Laisse-la tranquille. C'est son choix. » Une altercation éclata, mots crus comme des coups de couteau, et Aurélie, au bord des larmes, s'enfuit dans les jardins de l'Alhambra, où les fontaines pleuraient en silence. Elina la rejoignit, l'enlaçant sous un cyprès centenaire. « Fuis pas, affronte. » Et dans cet instant suspendu, entourée de l'histoire millénaire des amours interdites, celle des sultanes morts qui aimaient en secret, Aurélie céda. Leur étreinte, passionnée et lente, fut une déclaration, corps entrelacés sur l'herbe fraîche, souffle mêlé, un amour qui transcendait les étiquettes. Mais au lever du soleil, la réalité rattrapa, Lucas avait envoyé un email rageur à la famille d'Aurélie, et les rumeurs atteignaient Paris. La trahison, double envers Lucas, envers ses propres mensonges, pesait comme une croix. L'été andalou, avec sa férocité solaire, devint le creuset de leur passion. Aurélie et Elina s'installèrent temporairement dans une petite casa rurale louée dans les collines de Ronda, un refuge précaire aux murs de torchis blanchis, où les volets bleus grinçaient au vent du soir. Là, loin des regards inquisiteurs de Séville, elles osèrent être, des matins paresseux où Elina cuisinait des huevos rotos saupoudrés de pimentons, riant quand Aurélie, maladroite, renversait le sel, des après-midi à chevaucher des mules dans les sentiers escarpés, le vent fouettant leur rire comme une bénédiction païenne. Aurélie, libérée de ses chaînes mentales, découvrait en Elina non seulement une amante, mais une muse. Elle commença à écrire, des poèmes en français mêlés d'espagnol, des vers sur des peaux olives et des yeux verts qui se noient dans la nuit. « Tu m'as sauvée », confia-t-elle un soir, allongée nue sur un tapis de laine tissée, la tête sur le ventre d'Elina qui caressait ses cheveux. Elina, pensive, répondit, « Non, tu t'es sauvée toi-même. J'ai juste allumé la mèche. » Leur intimité était une symphonie de contrastes, la retenue française d'Aurélie, ses baisers mesurés comme une valse de Chopin, se heurtaient à la fougue gitane d'Elina, ses étreintes sauvages comme un flamenco endiablé. Elle faisait l'amour avec une tendresse vorace, explorant chaque courbe comme un territoire inconnu, les seins fermes d'Elina sous les doigts hésitants d'Aurélie, les cuisses athlétiques de cette dernière enserrant les hanches fines de sa compagne. Dans ces moments, le monde s'effaçait, plus de Lucas, plus de famille, juste deux âmes nues sous le ciel étoilé de l'Andalousie. Pourtant, le conflit interne d'Aurélie bouillonnait. Des appels de sa mère, une voix guindée depuis Neuilly-sur-Seine la harcelait. « Reviens, ma fille. Cette aventure te ruinera. Pense à ton avenir. » Lucas, de son côté, bombardait sa boîte mail de messages ambigus, des regrets larmoyants suivis de reproches acides, culminant en une menace voilée, « Je sais tout sur Elina.
Si tu ne reviens pas, je raconte à tout le monde. La trahison de Lucas, ce poison lent, rongeait leur idylle. Elina, sentant la tempête, proposa, partons. Allons à Paris, ou à Barcelone. Reconstruisons ailleurs. Mais Aurélie, ancrée dans ses racines françaises, hésitait, et si je te perds en fuyant? L'amour vrai affronte, non. Leur premier vrai orage éclata lors d'une visite à la famille d'Elina, dans un campement gitano aux abords de Cadix. Les caravanes colorées, ornées de guirlandes et de ferrailles brillantes, exhalaient une odeur de feu de bois et d'épices. La mère d'Elina, Rosa, une femme de 50 ans aux cheveux noirs striés de gris, au regard perçant comme une lame de Navaja, les accueillit froidement. Une Française, siffla-t-elle en servant un ragoût de lapin fumant. Elina, tendue, expliqua leur amour, mais Rosa éclata, « Tu déshonores ton sang. » Les femmes s'aiment en silence, pas en parade. Et cette gagie? Elle te quittera pour un homme, comme toutes. Aurélie, blessée mais fière, riposta en espagnol hésitant, « Je l'aime plus que tout. Votre tradition ne me dictera pas mon cœur. » La dispute tourna au vinaigre, cris, assiettes jetées, et Elina, déchirée, les chassa toutes deux sous la pluie battante de l'Atlantique. De retour à Ronda, la fracture s'élargit. Elina, blessée par le rejet maternel, se referma, peut-être que Rosa a raison. Tu n'es pas prête pour ça. Aurélie, paniquée, tenta de la reconquérir avec un geste romantique, un pique-nique au-dessus du Tajo de Ronda, ce gouffre vertigineux où le vent hurlait comme un deuil. Elle avait apporté du fromage de chèvre, du pain croustillant et une bouteille de manzanilla fraîche. « Regarde cet abîme, dit-elle, les yeux brillants. C'est ce que j'ai traversé pour toi. Ne me repousse pas, Elina, émue, céda, et leur réconciliation fut une explosion, un amour physique intense, sous le ciel orageux, où les éclairs illuminaient leurs corps enlacés comme des sculptures divines. Mais les mots d'Elina, murmurés dans l'extase, portaient une ombre, « J'ai peur de t'aimer trop fort. » Le chaos se profila avec l'arrivée inattendue de Lucas à Séville. Il avait appris pour la casa rurale par un ami commun et débarqua un soir d'octobre, quand l'air se rafraîchissait d'un automne précoce. Aurélie et Elina rentraient d'une balade, main dans la main, quand il surgit de l'ombre d'une ruelle, le visage marqué par la jalousie. « C'est fini, Aurélie. Je pars pour de bon, mais pas sans te dire adieu. » Sa voix, brisée, contenait une rage contenue. Elina, protectrice, s'interposa, « Laisse-nous. » Mais Lucas ignora, tendant à Aurélie une lettre, le récit de leur vie commune, un plaidoyer larmoyant pour un pardon impossible. « Tu m'as trahi, mais je t'aime encore. Reviens. » Aurélie, déchirée, lut les mots à voix haute, les larmes coulant. Elina, jalouse et vulnérable, explosa, « Et moi? Suis-je juste un caprice? » La dispute qui suivit fut cataclysmique, accusations volèrent, Aurélie criant son amour pour les deux, un mensonge qui blessa plus que tout. Lucas partit, vaincu, mais ses mots semèrent le doute. Cette nuit-là, seule dans la casa, Aurélie noya son chagrin dans une bouteille de rioja volée à la réception du consulat. Elina, endormie à ses côtés, se réveilla au bruit du verre brisé. « Qu'est-ce qui t'arrive » murmura-t-elle, alarmée. Aurélie, ivre et à bout, confessa tout, la tentation de la stabilité avec Lucas, la peur de l'inconnu avec elle. « Je jure que je suis hétéro au fond de moi. C'est l'Espagne qui m'a ensorcelée. » Elina, blessée au vif, se leva d'un bond, « Alors va-t'en. Je ne serai pas ton expériment. » Elle s'enfuit dans la nuit, laissant Aurélie seule avec ses démons, le vin coulant comme du sang sur le sol de terre battue. Les jours suivants furent un enfer personnel. Aurélie erra dans les tabacs de Ronda, fumant des cigarettes roulées à la main, hantée par le fantôme d'Elina. Elle appela Lucas, cherchant un ancrage, mais sa voix froide la repoussa, « Tu as choisi. Vis avec. » Sa mère, de Paris, coupa les ponts, « Tu n'es plus ma fille. » Isolée, Aurélie toucha le fond lors d'une nuit de pleine lune, où elle grimpa jusqu'au bord du Tajo, le vide l'appelant comme un amant trompeur. À quoi bon, pensa-t-elle, le vent fouettant ses larmes. Mais au bord de l'abîme, un souvenir la retint, le baiser d'Elina sous les oliviers, chaud et vrai. Elle chercha Elina partout, le tableau,
les marchés de Cadix, même le campement gitano où Rosa la chassa à coups de balai. Enfin, elle la trouva dans un bar de Grenade, noyée dans le gin tonic, les yeux rougis. « Pardonne-moi, supplia Aurélie, tombant à genoux. L'alcool a révélé la vérité, je t'aime. Pas comme une hétéro curieuse, mais comme une femme entière. » Elina, émue, la releva, prouve-le. Pas avec des mots, avec ta vie. Leur réconciliation fut un pont fragile sur l'abîme, bâti mot à mot, geste à geste. Elles décidèrent de rester en Andalousie, mais de confronter les ombres ensemble. Aurélie quitta le consulat pour un poste freelance de traduction poétique, collaborant avec Elina sur un projet, un recueil bilingue de poèmes sur les amours maudites de l'histoire ibérique, des sultanes de Grenade aux gitanes de Triana. Rosa, la mère d'Elina, céda la première. Un soir de Noël, sous les guirlandes clignotantes d'un marché andalou, elle les invita à dîner. L'amour est comme le flamenco, douloureux, mais vital, grommela-t-elle en servant du tinto de Verano. Aurélie, touchée, offrit un collier de perles symbole de sa propre lignée et Rosa, les yeux humides, l'embrassa sur les joues. Bienvenue, Ija. Lucas, de son côté, écrivit une lettre de pardon. J'ai trahi ton secret par jalousie, mais j'ai appris. Sois heureuse. Il se maria peu après à Madrid, et Aurélie, apprenant la nouvelle, ressentit non de la douleur, mais une libération, la fin d'un chapitre écrit par la société, non par son cœur. Sa famille parisienne tarda plus, des mois de silence, puis un appel timide de sa mère lors d'une visite forcée. « Je ne comprends pas, mais je t'aime », murmura-t-elle dans le salon guindé de Neuilly, entourée de bibelots bourgeois. Aurélie, Elina à ses côtés via visio, répondit « C'est tout ce que je demande ». Leur vie s'organisa en un rythme harmonieux, teinté de romantisme quotidien. Elles achetèrent une petite maison aux abords de Séville, un cortijo rénové avec un patio où les orangers fleurissaient en bouffées blanches. Les matins, Elina dansait le flamenco pour des touristes, sa silhouette virevoltant comme une flamme, tandis qu'Aurélie traduisait des textes de Garcia Lorca, infusant ses versions françaises d'une sensualité nouvelle. Les soirées étaient à elle, dîner aux chandelles avec des paellas maison, où Elina chantait des coplas d'amour, sa voix rauque enveloppant Aurélie comme un châle de soie. Leur intimité s'approfondit, passant de la passion brute à une tendresse mature, des bains partagés sous la lune, où les bulles de savon dansaient sur leur peau, des voyages en train vers Cordoue, main dans la main, admirant les arches de la mosquée comme des vœux architecturés. Mais la vie, cette tragédienne subtile, testa leur lien une dernière fois. Elina tomba malade d'une pneumonie contractée lors d'une tournée d'hiver dans les montagnes de la Sierra Nevada, où le froid mordant des neiges andalouses s'infiltra dans ses poumons fragiles. Allongée dans un lit d'hôpital de Grenade, entourée d'écrans clignotants et d'odeurs d'antiseptiques, elle murmura à Aurélie, « Si je pars, promets-moi de danser sans moi. » Aurélie, veillant jour et nuit, les yeux cernés, répondit d'une voix brisée, « Tu ne pars pas. Nous dansons ensemble, toujours. » Les médecins, stoïques, parlaient de complications, et Aurélie affronta l'angoisse seule, priant dans les chapelles vides de l'Alhambra, où les échos de leur rire passés la hantaient. La nuit de la pleine lune, ironie du sort, un an jour pour jour après leur premier baiser, Elina s'agrippa à sa main, le souffle court. L'alcool a révélé tout cette nuit-là, souviens-toi. Et l'amour révèle encore plus. Je t'aime, ma Française. Aurélie, les larmes coulant, l'embrassa, et moi, je jure que je suis tienne. Hétéro ou pas, c'est toi. Le miracle survint à l'aube, Elina guérit, lentement, soutenue par l'amour tenace d'Aurélie et les remèdes gitans de Rosa, infusion de thym et prières murmurées. Leur conclusion fut humaniste, non triomphale, un engagement discret lors d'une escapade à Paris, sous la tour Eiffel scintillante, où Aurélie présenta Elina à une sœur réconciliée. Pas de mariage tapa accent grave l'œil, mais une vie tissée de compromis et de joie simple. Elles adoptèrent un chat errant andalou, un félin noir aux yeux verts comme ceux d'Aurélie, et plantèrent un jardin de roses épineuses dans leur patio, symbole de leur amour, beau mais piquant. Des années plus tard, assises sur leur terrasse, vieilles et ridées mais enlacées, elles regarderaient les vignobles de la Rioja s'étendre à l'horizon. « J'ai juré que j'étais hétéro », rirait Aurélie, un verre de vin à la main. Elina, les cheveux grisonnants, répondrait « Et l'alcool et la vie ont révélé la vérité. Une vérité plus vaste que les mots. »
Et dans ce rire partagé, sous le ciel étoilé d'Espagne, leur histoire s'achèverait non en apothéose, mais en sérénité, un amour humain, imparfait, éternel.